gauna. Daru duavata voli mai, vakosoi na bula. Isa, vuqa na kemu idivi, noqu matalotu, o rui kilikili. Serau, vasavasa vaulivi, au cava na ketekete ni bibi. Ulubale voli, dau tukutukuna, ni uliga lala, kau vanavana na vula. Cavacava soti na kemu dredre, na baibaita ni yalewa, mino ni dredre. Isa, vuqa na kemu idivi, noqu matavutu, o rui kilikili. Serau, vasavasa vaulivi, au cava na ketekete ni bibi. Rogo tu a Nadi i veivanua tani, kaliraki kina mai vei au noqu daulomani. Mosi taucoko na bula kavoro, leqa au sotava, vuna ga na cala ni dodomo. Isa, vuqa na kemu idivi, noqu matavutu, o rui kilikili. Serau, vasavasa vaulivi, au cava na ketekete ni bibi. Serau, vasavasa vaulivi, au cava na ketekete ni bibi. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia na yawa oqo ni na Botiboti ena Viti FM ena bogi vinaka nikua, na noda porokaramu eda dau mai nanamaki tale toka kina ena vuku ni kena rogovaki tu na veitalanoa lasa eso. Sega ni talanoa mera ucu mai durutaki mai, qo na italanoa sara ga ka ra yaco tu ena noda Viti. Na noda italanoa ena bogi vinaka nikua, taumada au vakabula tiko vei kemuni na sema toka mai ena loma ni motoka beka ena bogi vinaka nikua, loma ni basi se loma ni minibus. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sema toka mai qori noda veivalevale. Vei kemuni na sema toka mai vanua tani. Vaka kina, vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM. Kei na donumaki tu mai na noda porokaramu qo ni na Botiboti ena bogi nidai. Okay, noda italanoa lasa ena bogi nikua. Sa digitaki e dua na cauravou mai Savusavu. Digitaki na cauravou qo me sa matataka na timi ni Cakaudrove. Sa kaukauwa ni vavarau ena vuku ni nodratou sa vavarau tiko yani ena vuku ni qito. Namaki tiko na Vanua Cup me sa na vavarautaki yani kina na timi ni Cakaudrove me ra na lai qito kina. Sa vavarau tiko mai, sa mani digitaki sara mai o Sekove. Mai, kila ga na vanua tiko mai kina. Ko ratou na timi ni, ko na timi ni, ko na timi qo. Ni sa na kila vinaka ga na timi qo, ko e qai lai laurai vaqo na nodratou jersey qai lai timi tu se toka kina e dua na koki. Ia, na gauna sa digitaki mai kina na cauravou qo ena vuku ni qito e kilai kina na cauravou qo. Sa dua na ka na nona vakavakarau na cauravou oqo me baleta na nona sa na lai matataka yani na timi ni vanua ko Cakaudrove. Nona sa gole tiko yani na cauravou oqo veigauna kece ga lai tereni. Ni dua na siga nona lesu mai sa bikai koya sara ga e dua na tamani wawale levu. Wawale oqo sa gole mai ko i vale, sa sega mada ga ni qai sili tale. Sega tale ni vakayakavi. Nona lako tu ga mai ya sa mai dodo sara ga o koya ka moce. Ena gauna sa moce tiko kina qai na kaukauwa ni kena vakarautaki tu na vakasama me baleta na nodratou sa vakavakarau me na vakayacori na qito, e? Ia sa digitaki tiko oqo Sekove. Na kaukauwa ni nona vakavakarau tu na cauravou oqo Sekove kei na vanua sa tu kina na nona mona me baleta na qito, na veika ena yacova na qito, kei na veivacu ena yaco. Sa lai tadra wale ko Sekove na gauna ga lesu mai kina tereni, a tadra tale o koya ni sa katuvu, sa ratou qito tiko, qito, qito tiko na timi ni Cakaudrove. Me sa qai lai kidacala vaqo sa katuvu e dua na veivacu. Sa gauna sa moqemoqe yani kina oqo Sekove me vacuvacu toka o koya. Nona vacuvacu toka yani oqo Sekove, qai dua vei iratou na timi mai yasana dua qai pinitaka vaqo dua na ivacu ena yasa ni galegale na yasana dua. Nona tau ga i ra o Sekove, davo rabaraba sara ga na vuku ni kaukauwa ni one side e lako mai, e vaqo na baba ni galegale na yasana dua. Nona na kaukauwa ni nona vakasama tu o Sekove, sa rai yani vaqo o koya, sa raica o koya ni sa dua na tagane e sa gole yani, se dua vei iratou na timi mai yasana dua sa cici tiko yani me sa lai vacuki Sekove, ni sa davo tu mada ga i ra. Na kaukauwa ni tadra ni Sekove, qai vacuka o koya na tamata oqo. Koya nona vacuka na tamata oqo, oqo nona vacu mocemoce toka ga. Ni qai yadra mai o koya, na levu ni nona vacuvacu tu, tukuna o koya, e noqu yadra mai o yau, ia na noqu tadra tiko o yau. Nona sa cici tu mai o cauravou oqo, nona sa saga mada ga o koya ni sa sega ni yavala rawa me sa vacuvacu cake mada ga vaqo o koya me vacuka rawa o koya na tamata ya. Qai kidacala o koya ni ratou sa vakayadra tiko na nona ta. Sekove, Sekove, yadra mai na moce. Sekove, yadra mai na moce. Qai yadra mai na cauravou oqo o Sekove, na ligana e se vuka wavoki toka ga e macawa. Ia, a sega ni dua na veivacu, a tadra wale ga ko Sekove. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni italanoa ga kei Sekove, ena vuku ni nona sa se bera mada ga na qito, sa tadra rawa tale tu o koya na vuku ni veika ena yaco, na kaukauwa ni nona vakasama. Sa raica o koya ni sa cici mai o koya, ia o koya sa lau vacu oti, sa davo tiko i ra. Na kaukauwa ga ni nona cici mai o koya, sa tekivu vacuvacu yani o koya me vacuka o koya na veika na cauravou ya. Qai kidacala o koya ni sa vakayadra tiko o tamana. Sekove, Sekove, yadra mai na moce. O ni sa nanumi tu yani na wekaqu kece qori mai Savusavu, Cakaudrove. Ratou dau kaya la noqu mataqali mai ra. A yadra. Ia, vakabula tale tiko yani qori ki vei Jose Seraini ma ni bula vinaka, ni bula vinaka. Tiko Mata, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ratu Sireli Tuimuru, ni bula vinaka. Tamai Sireli Davuiqalita, ni bula vinaka, bula vinaka. Kaciga Jiu Vurawaqa, ni bula vinaka tau, mai Holy Cross Church ga qori, compound e Dreketi mai Macuata, e. Saimoni Koroi, ni bula vinaka, loma ni faiba ni Nunu. Sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua, e. Au vakabauta ni o draiva tiko, sa vakanuinui vinaka tu yani. Jim Pedro, ni bula vinaka mai Delainariri. Moni Koso ena bogi nikua. Bonvei Marsh, ni bula saka, ni bula saka. Trizzy Triz, ni bula vinaka, vakayakavi ga caka tiko ga qori, me qai nanumi ga yani kina ena sere o Atelete, Arieta, o Vika, Sa Drau kei Akisi, vakarorogo tiko ga mai qori mai Cobart Avenue ena bogi vinaka nikua. Kori Topui, ei, noqu Toga. Boys me Augusta, nomu program mai Toga. O, kaci, kaci. Ciba Seleima, ni bula vinaka, me nanumi vei iratou na mai Imli, Siberia. Tevita Sautu, Maria Kautani, tina i Tevita, tina i Liga Loaloa. Dima kei ratou na Lilai. Dou bula vinaka. Epeli Seru Junior, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ratu Sireli Tuimuru, ni bula vinaka, me nanumi kina vei ratou na gonevuli e Wainisevu, Seru kei Charlie Walker Tagiveitaua. Vakabibi ga ki vei Tavili Brown, dou bula vinaka. Mita Siga, sobo. Nanu Iakoto, ni bula vinaka, me nanumi kina qori vei ira kece na gone ni Ovea, Bau, Tailevu. Qo ga mai Golden Point, mai Rakiraki, dou sema tu mai kina na bogi vinaka nikua. Eli Love, Elenoa. Qai yadra mai vaqo o koya sa kavada tiko lawa ni tamana. Bula u Lusiana, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Vakakina vei tamai Isireli, Davu i Qalita, ni bula vinaka, me nanumi iratou na boys ni Dibulu, o Kolio, Paka, o Pisa, o Ura kei Veta kei ia na rua na gone yalewa, rau o Qito, vidividi tiko ia Siusana kei Unaisi, dou bula vinaka. Kelera ni Katonivere, ni bula vinaka tau. Luke Tanoa, ni bula vinaka tau. Vakakina vei Nanu Iakoto, ni bula vinaka, me nanumi kina qori vei ira kece mai Ovea, Bau, Tailevu. Alivani Brown, cola vinaka, cola vinaka naita. Vakakina vei Wais Tuidraki, qo ga i Lautoka. Mai na WCL yard qori. Mareko Salili, isa, mai Nailuva mai Ra, yadra vinaka mataqali. Viliame Kaseti, ni bula vinaka, bula vinaka tau mai Navaca, mai Taveuni. Lela Loa ni Ceva Bogi, vakanuinui vinaka tu yani ki vei iratou na timi ni ECS na qito tiko na Saturday e QVS ground. Isa, loloma bibi tu yani vei vua na noqu prop qori. Mai prop ni ECS qori. Sa loloma bibi tu yani vei tavalequ. Nanu Iakoto, me nanumi yani kina vei tamai Meli mai Ovea, Bau, Tailevu, e. Sa vinaka vakalevu na veinanumi ena bogi vinaka nikua. Qai vakauta mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM, daru mai veitokani tu yani kina me yacova na 12 ena bogi edaidai, e. Simoni Koroi, dou bula vinaka mai Dela ni Cakau sara i Gau, e, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Tomasi Tokece, ni bula vinaka mai Waila, Sawani, vakanuinui vinaka tu ga yani, isa, vei kemudrau, e. Bonvei Marsh, me qai nanumi yani vei ira HR staff ni tabana ni vuli e Marela House, isa. Ni bula vinaka. Ruci Atiko Duadua, ni bula vinaka mai Nasole, nanumi iratou ga na yadra bogi tiko valenibula Korovou, e. Trax Prime, isa, me nanumi kina Nanise Cati, drau bula vinaka, e. Nanu Iakoto, me nanumi kina vei tamai Taina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani Nanu Iakoto. Dinani Lutunavula, ni bula vinaka. Sema tiko ga mai Toga, Nuku'alofa, malo Pito. Ena bogi vinaka nikua, e. Ratu Alipate, na iTaukei, ni bula vinaka. Nanumi tiko yani kina vei ira na yadra bogi tiko ena bogi vinaka vakalevu mai Malevani, sema tiko mai qori. Loke Tanoa, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Ju kei Koila, o Te, Kini, Rei, Moli, kei Losevati, e. Tris, Tris, me nanumi yani kina italanoa kei Sekovi qo ga. Kerea ga me dua tale mada na talanoa kei Sekovi. Sobo, iko Tris, Tris. Ei, Nanu Iakoto. Sa loloma tu yani, sa loloma tu yani. Sa na mai yacova tale toka i keri na noda porokaramu qo ni na Botiboti, qai sema mai ena aua ni vakasama mai na 10 me yacova na 12.